Raikom sai kia bitung atum kang hua thingpi kenepon long. Kedam tang arji dingklui pen ke jor kachong hualam arjulong si North Eastern Range, Silunijan Karbi Anglong East Division, ACF Pranab Teron pen patir pi ponsi, Director Bid Officer Lawrence Phangcho lapen, Dolamara Range atum pen, Chelangsi, Panjan, Dehuri Ahavar, Kirika Kurokahut, ke plaktang atheng pia bui, Chet Pharoi hini susi, Ongdung, Thekdam long pen, Silunijan Range an ke plaktang atheng pi chewan lo. Anparta, Director Bid Account atum sitame chipari dengpon. Ke plaktang atheng pi, Bogi Poma lapen nim, Pangrum pet pen hithialong Adam lak hini sose ador longji pusi ACF Pranab Teron pen pherangke thengno ningjepon bonta ACF Pranab Teron pen kachuning ripon ke lapuson kanghu kahia sai langno pen ke ington serak nang po pusi ningjepon kaprek atwara sai ke klem ponang jiaphan bor inangpo thengpi kanghu sangti kanghu arong kanghu asonson methang alongri acho adak ke pavir lahai ke ing tonang poputa ningjepon la anchot kali la puson asai lang no ke wangji lang along ke claim kledet nang poputa chuning ripon chuki hola ben Philip Tisu tike news labang ke nilitum ajir dingklui pen adak dolamora rens angkang de huri kudam sinararong lapen Silunian rens angkang Panjan laso area malam thengpi kanghu alama jer dingklui pen arjulong si nilitum patumi dolamora rens lapen Silunian rens hini rens staff atum chelang si nilipen patir pipon lo lapen laso kiri ka kuruk asai kedeng ponhut haladak kudam sinara ronglong kiplak tanga thengpi 200 pieces thengpi long damiglo aladak alang litum la gulaghat kadowe adungarai area long supply phansi alang tum pangsombom husila so thengpi niltum patrolling duty hut thegi long lo lapen feedback ke nilitum sisik det lo home kon bagari na tumne polong sa gari bang nilitum nepon iklong le lake athengpi bang ke pangsom tang so patrolling duty hut ke thek dam long masi nilitum feedback ke recovery kori iklo kado kawe habitu bang kon bak uthi la so pinam tumne polong thing so market value almost 2 lakhs bag do gi ate no la maso thing pi amang ke ladak nang tum lo spari ding polong ke nilitum patum hi rens sini Silunijan la pendolama rens nilitum chelang si alang litum ta un haladak gari alang litum da chiri iglo la pen nilitum da chiri iksi hini arrangement si nilitum recovery aside deng iglo la pen alang litum long ta ala so thing pi banga as per auction procedures alang litum long gido thing pi da auction pi po la pen nilitum long kewan na thing pi da nilitum as per procedures auction pi po la bangke so la bangso thing pi la so na pusi kido poram thei kuthang na tum than mane kumane angkra kana tum kumane son ma information na kido mane tum duty na tum kipang pen tong la so sai bangso na tum long halada nilitum ajir dingklui penta lason illegalities alam nilitum arju iglong bom lasi lasong bom pensi lahai step ta nilitum deng pon iglo kerai kom ni phan tena dasmena tum kine polong la bangke kopi pia thing pi long pon sa ladak varieties do pene tita chap do lapen bhelkor hai hui ta do phang da do lapen varieties lason si doi tade nami sa bangso pato bi mate antum la bangso liap long liap det pen abi mate la so thing pi pinang an kal bing long long son asai ke klem du pik lo lasinang li hin pen kal bing long rat mate pinang an rat panang wi ni necessity condition doi masa nili mate department adawe officers pustame laso alam the bangke ratum phan aprang pen pachini bom lo la pen non ta pachini kang tung bang la lo
je ilitum thengpi ke phalang no hai hui asai bang ke ding bang ke ington nang po la pen alternative kereng awar sai ilitum curi ponang po jong si ilitum la so sai non pen deng pon pe la pen kado ko we ilitum kar binglong rada hai hui tum ma organization tum dustami la so sai deng pon pe purute morni siba ke ilitum la thengpi ka we join ni pen ilitum kapre katora hai hui ta do ponik po non presenta ilitum tek ponik long lo je ilitum langroi langjeng pustame hakote nga bangke lang hai hui pustame ave bom lo kreng ik bom lo asi lahaya effects bangke ilitum la thengpi thengprang ke pawir ajo inelo asi non pen ilitum jong si mathapon pe pulute morni siba ke kaprek generation hut bangke ilitum kisung bang cetong nangkok pula bangke Han boka risoi jang ningkan isek pen arni kewang anathu ahir jume jakong horang chuhang. Pini arkoi ni phai kre troksi surihini reng koire ke thomani lakhain koire trok Duarbaguri constituency angkang pi han boka riso ejang ningkan isek pen arni kewang anathu ase charklipon si ahir jume chuhang pon. Labang so ase karklipon kurusar Roben han se pen si arklipon. Lapen womud wokanta mesen pusi kurusar Roben han se pen pachini pon. Ningkan isek pen riso ejang ke tokelang mesen jia phanta jakong horang chuhang pon lapen chongdat chotolo ahinta mesen jia phan jakong horang chuhang pon pusi kurusar Roben Hansepen than pachinipon. De horipen amo sinti tike news. Ini itum da han boka sate teronaro. Risoi yang lape acimang partum pen panong si. Ningkan asek cirung cerek tangka maha cirung si. Anengkan mangateng. Itum da han boka sate teronaro kami risoi yang tum tangka maha cirung cerek bom sanengkan mang tara somsi mana risoi jang atum tham thilianam asek pen kai anengkan mana cethoi bom kasi ni lehno kurusar dona tu kasi pini sitame bangso cethok tijir phananam thilianam apang gachi pame bisang biduk pen pen gosang guru wasu si enlo kasi hananam na tua bang bisang biduk ta pura remesen pariset lapen ke ai ina thu ta han hi ina thu bang ta wa pika pari prat kasi sitong ta kenangan sitong rong sini tum rong sirat det adon mikado anlo ni tum sitong jo lapen ke cirung cerek ke tangkaan si tami elang tum celang si cirung cerek sitong pet si ane kan mang ta soteng si klemi ko nasi aku rusar ane gamang ta tekere setani di silaku oridun boma jalu don tawara matu nasi kini dasong taksi mumukan mesenai pulo amasana long ta mesenai po ahai ke juhang permasi mitami extend nasi ni kurusar ni men ke benhansi dahan kasar jalan nikah bari ni Karom nili rong sar dak han boka sar heteron arong sar lo lasi nili rong don faro don suri doan risu yang doan sitameni tum cirung gelang an cere gelang an tangka maha gelang an nili tum piniarni pini adap rani ke mearni jo than thuli bihodakhi pohodakhi chardom chardi lo me et aput ari non guru kolak dolo apun me et ari me et bosang me et guru me et lo lasi nili ninge cepathe ya bangke nili rong riso jang do an sitame jo ke klema muta me ke dama muta me kangdara muta me telo muta me jo aputha kitok kelang sitame ansu se ke charlie amu sitame me phun me aji pusi nilihin pen tuning ri thulo ma ansu se ningchi pathe thulo me aji aphak 1 minute lang 10 minute ya 3 minute chong to nai thi to
kardom solong no karbera don lason no lasi finish na meli tum nisue jang pan charchung charcha pan itum japong rang pan atira chak en ada kan buka sang teron rong alo misian alam tum iklen lasi churu nangji ada la non la bang so long kar klipon kurusar la pen